Nyob zoo tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws Hmoob. Kuv yuav hais ob peb lo hais txog ntawm peb Hmoob los mus sib tawm tsam nyob rau YouTube ub no ntau ntau tsav ntau yam kawg. Nws kuj tsis muaj dab tsi cov nyom dab tsi, tab sis qhov kuv nyob ntawm kuv xav, kuv hais ob peb lo hais txog ntawm qhov txoj kev kuv xav. Kuv xav hais tias nyob li uas cov uas Hmoob Nyab Laj uas nws zij zij poj niam ntawd los kuv xav hais tias peb kuj tawm tsam tsis tau dab tsi vim hais tias, yog vim li cas kuv ho hais li ntawd? Vim tias nyias nyob nyias ib lub teb chaws, nyias muaj nyias cai ub no ces tej zaum nws yeej tsis zoo rau cov poj niam, tej tus poj niam, tab sis tej zaum tej tus kuj zoo thiab mas cov poj niam lawv thiaj tsis tawm tsam nyob rau lawv lub teb chaws ntawd. Ob tuaj tej nom tswv uas nim no pom neeg ua li ntawd nyob ntawm tej kev los lawv kuj uas nim no tsis hais dab tsi li thiab. Mas tej zaum lawv lub teb chaws ntawd cov nom tswv lawv yeej tso cai ua li ntawd ces txawm hais tias nej thiab kuv peb yuav tawm tsam npaum li cas los yog txoj cai nws tsis kho ces yeej yuav tsum muaj cov neeg dwb ua tau xwb xwb li. Tsis hais koj tsis hais kuv, peb lub teb chaws, nyob rau lub teb chaws twg los yeej muaj cov neeg uas nim no nyias xav mus lawv nyias ib yam. Teb chaws no mas nws ua tswj txoj cai zoo heev ces neeg xav ua los neeg ntshai ua thiab. Mas nim no peb tsuas pom tau hais tias peb mas peb yog ib haiv Hmoob, kuv loj hlob nyob hauv tsev neeg Hmoob ces kuv yeej paub hais tias peb Hmoob mas peb nyiam mus xyaum luag ub no, mus pom luag dab tsi ces txoj cai twb mus tsis tau los yog nyob rau ntawm yus muaj txoj cai lawm ces yus muab yus txoj cai no mus hais rau no txoj cai sab tod, nws kuj pes pais tsis tau, nws zoo li ntawd. Mas nyob rau lub teb chaws twg nws yuav tsum kho nws txoj cai thiaj li kho tau. Ho yog nws tsis kho nws txoj cai ces txawm koj yuav hais ciaj hais tuag hais npaum li cas los yeej yuav kho tsis tau. Mas qhov los ntawm kuv xav mas yog li ntawd xwb. Peb yog, ua li kuv hais, peb yog Hmoob ib yam, tab sis kuv xav hais tias, peb xav hais tias peb Hmoob ces peb mob siab ib yam no na mas, tab sis nws tsis zoo li lub siab xav. Tej zaum peb hais ib co lus los mas, tiam sis peb siab ntsws tsis yog ib tug neeg. Peb txawm nyias los nyob nyias ib lub teb chaws, nyias muaj nyias cwj pwm, nyias noj hnav txawv nyias. Tej lo lus peb sib paub, tej lo lus peb tsis sib paub, ces peb tsis yog ib tsob Hmoob. Nyias yeej muaj nyias, nyias muaj nyias. Peb Hmoob mas peb yog ib haiv neeg txawm nyob lub teb chaws twg los koj nyiam koj txoj cai, kuv nyiam kuv txoj cai, kuv txoj cai zoo tshaj koj txoj, koj txoj zoo tshaj kuv txoj, ces muab peb cov cai uas nim no personal aim no los mus sib cam los mus sib hais li ntawd. Thaum ub cov teb chaws uas nim no muaj maj has a naj loj loj nyob li teb chaws Fab Kis, teb chaws Askiv, teb chaws Yelamas, teb chaws uas nim no Australia, teb chaws Amelikas no, lawv yeej txoj cai yeej zoo li ntawd tib yam nkaus. Ces tom qab no luag mam li pauv los txwv hais tias leej twg ua, peb muab txoj cai no los mus rau sawv daws siv, yog leej twg ua phuj tshaj txoj cai no lawm ces peb yuav tsum rau txim rau. Lawv muab txoj cai no los mus saib kheej khab li no, mas uas neeg thiaj li uas no ntshai ces neeg thiaj li tsis uas no ua tshaj tshaj lawm. Cov nyiag tau los kuj nyiag ua thiab, tiam sis mas yuav yog neeg txhob pom xwb. Neeg pom, cov tub ceev xwm pom los yog cov coj cai ntawd lawv pom ces koj yuav tsum raug punish raws li qhov koj ua ntawd. Ho nyob rau lwm lub teb chaws no mas nom tswv lawv tsis tau care txog pej xeem na. Yog koj tsis ua tej yam loj loj dab tsi kiag ntawm lawv qhov muag npaum li cas ces los yog ua rau lawv pom ces lawv yeej tsis xom cai koj. Rau qhov tias nyob cov teb chaws me mas cov nom tswv mas xum lawm yeej tsis tshua yog pej xeem los mus lwaj lawv los mus ua nom tswv. Lawv no muaj tsab peev xwm ces lawv los mus yuam cai ua ib co nom tswv ces lawv yuam cai lawv ua lawv xwb. Lawv tsuas ua rau lawv noj lawv haus, lawv tsuas ua kom lawv tsev neeg zoo thiab xwb, lawv tsis yog ua rau pej xeem los mus tswj coj pej xeem na. Ces lawv no txawm pom koj ua dab tsi los lawv tsis tshua xum cai koj, tsuas tsis yog txhaum cai loj loj, tej nyuag uas yuav poj niam ub no xwb ces nyob rau lwm lub teb chaws ces lawv thwm tias khoom xoom tua khoom me me xwb ces lawv tsis xum cai nej. So peb tseem yuav tawm tsam npaum li cas los yog lub teb chaws ntawd nws tsis rov qab kho nws, tej nom tswv ntawd tsis hais, tej tub ceev xwm ntawd tsis hais ces yeej tsis muaj leej twg chaw ntshai. Kuv hais ib lo rau nej hais tias yog Hmoob kho Hmoob xwb ces yeej kho tsis laib na. Kuv loj hlob nyob hauv tsev neeg Hmoob, txawm tias kuv tuag pes tsawg tiam los peb Hmoob yeej tseem coj tus cwj pwm li no na. Zoo li no ntuj thiaj tsis tso ib lub teb chaws los rau peb kav peb tswj, vim tias ntuj yeej paub tias peb tswj tsis tau, peb kav tsis tau. Peb yog ib haiv neeg Hmoob uas peb nyiam mus kawm luag, mus muab luag qauv los ua yus qauv, mus muab luag cai los hais rau ntawm yus. Txog ntawm yus Hmoob ces yus siv yus cai, tiam sis yog haiv neeg sab nraud los siv cai rau Hmoob no ces Hmoob dua zoo tshaj plaws li. Hmoob hais tsis tau ib los li, tiam sis yog tso Hmoob rov qab sib ceg Hmoob mas, oi, koj los muaj cai zoo, kuv los kuv muaj cai zoo, koj muaj ib zaj zoo zoo los kuv yeej muaj ib zaj zoo zoo li. Ces nyias muaj nyias cai. Qhov no yog qhov kuv hais rau sawv daws, kom sawv daws to taub tias peb Hmoob, Hmoob kho Hmoob tsis tau, lwm haiv neeg kho Hmoob, lwm haiv neeg khoo Hmoob thiaj li khoo tau kho tau xwb. Kuv cov lus ces kuv tso li no xwb es sawv daws ua tib zoo xav, ua ntej yuav sib tawm tsam, ua ntej yuav sib ceg li ub li no, nyob rau YouTube no, peb lub npe Hmoob xwb twb phem txaus lawm. Neeg ntiaj teb hnov peb lub npe Hmoob xwb mas tej zaum nej yuav xav tias zoo zoo, tab sis mas lwm haiv neeg uas luag ntse ces nej lub npe Hmoob tseem phem phem los luag yeej qhuas qhuas rau nej na, kom zoo zoo. Tab sis mas dab tsi yog hais tias nyob rau lab nrad ces lawv muab tso puag nram kawg no xwb mas, yog muaj naj npawb ib txog naj npawb 1000 tej ntawd ces nej yeej yog nyob tus lab nrad 1000 ntawd xwb. Nws los tsis txog qhov twg rau qhov lawv twb paub tias cwj pwm Hmoob zoo li cas, yog tso cai rau Hmoob ces Hmoob zoo li cas. Tuaj peb tuaj nyob teb chaws Amelikas no los ib yam, Amelikas yeej paub tias peb Hmoob coj cwj pwm zoo li cas. Peb Hmoob nws tsis yog ib haiv neeg uas nws yuav kawm, yuav predict tau ib txoj cai los ib tug qauv zoo rau neeg coj na. Peb tsuas ib tug copy pom luag ua luag khoom yus lawm ces yus ua tsis tau ces thiaj lam xwb. Yam twg luag tso cai, txhaum cai, yog luag tso txoj cai ntawd Hmoob ua tau ces Hmoob yeej yuav ua li. Piv xam tias niaj hnub no neeg mus cog xa li ub li no, ua ntau yam. Qhov twg yog Hmoob yuav khwv tau nyiaj sai ces txawm yog txhaum cai los Hmoob yeej ua li. Muaj ntau ntau yam nyob rau peb haiv neeg Hmoob. Peb tso txoj kev sib tawm tsam tso tseg rau hauv YouTube es los mus sib hais lus zoo yom. Peb sawv daws los mus sib hais lus zoo es koj no ncawg kuv, kuv ncawg koj, es peb united ua no mus txog lub teb chaws twg los peb muaj phooj ywg ub no zoo, es txhob sib tawm tsam. Kuv lus ces hais li no rau peb sawv daws xwb, zoo sij hawm peb mam rov qab sib ntsib dua. Bye nej na.